Shwmae, siwri chi gyd, tydyr sy'n ôl to. Othos yma, rwy'n gwneud bach fwy o stepio. Achos fi wedi gwneud un camau'n barod, os chi di, ddim wedi gweld y fideo yna, cerwch chi wneud hwnna gynta, a dech nôl fan hyn. A fi hefyd i wneud fideo her, cerwch chi drio hwnna, dwi'n po macu. Ond heddi, fwy o stepio, a ni'n gwneud rŵtîn bach arall digon syml. A'r peth cyntaf ni'n gwneud yw cerdded. Fi'n gwybod ni wedi gwneud na'n barod, ond mae pawb yn cerdded. Felly, 600 cerdded ymlaen, 3 stamp, 600 cerdded nôl a 3 stamp. Barod? Marfer enwet e. Barod? Ewch! 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 3 stamp. 1, 2, 3, nôl! 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 3 stamp. Rhwydd, chi'n gwneud nawr blaen. Yr ail gam ni'n gwneud, ni'n mynd i symud yr ochr iawn. So, dechrau bach i'n ochr. A ni'n mynd i roi pwysau i gyd, falle nôl i ddechrau. A mae'r trad tren yn aros gyda'i gilydd. Ond byddwch chi'n symud trwy nôl amlaen, dwi'n bach o siglo penol amlaen yma. Felly ddechrau, pwyswch nôl, codwch y blaen gyda'i gilydd, a rhowch efo la. Wedyn, chi'n pwyso ymlaen, a symud y nôl draw fel hyn. Ac yn ara bach, wneud hwnna. Mlaen, nôl, yr holl ffordd, draw fel hyn, wedyn nhw'n i drial e'r ffordd arall. Felly, symud e, draw fel la, pwyso mlaen, nôl, pwyso mlaen, nôl, a mlaen, a nôl, a mlaen. A ma chi'n mynd yn gloiach, chi'n mynd amdani, chos cadwch eich dwi'n e'r tan gyda'i gilydd, a unnydd, nôl ffordd arall, siwglwch ne. Reit, so yn y rŵtîn, ni'n mynd i wneud hwnna, ni'n mynd i wneud 4 symudiad araf, wedyn 8 symudiad cyflym. I gyrraedd un ochr, wedyn ni symud nôl 4 araf, a wedyn 8 cyflym. Trwy ni fe gyda'n gilydd. Felly, chi'n barod? Ar o 2, 1, 2. So, ymlaen, 2, 3, 4 cyflym. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nôl. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iawn, felly dyma dyna beth ni'n mynd i wneud yn y rŵtîn. Unwaith to, gyda'n gilydd, so coesed ei gilydd trwy'r amser. Ar ôl 2, 1, 2. So 1, 2, 3, 4, cyflym. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nôl. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da iawn. Nesa, clapo dan y coesau. Iawn, so bach o symudiad yn hyn, codi'r coesau'n uchel a chi'n rhoi clap dan y gos, digon syml. So, lan o'r cwrs, clap o dan o, yr un peth y gos arall. A cadwch i fynd fel hyn, pa chi tygon digon hyderus, cerwch bach yn gloiach. A wedyn, yn naturiol, bydd bach o skip yn dod, fel, naturiol i rai. Skip o dan a clap. Iawn, unrhyw chi'n gwneud hyn, bach yn gyfle yma, yn fwy gymleth, ni'n adro clap i'w chwen o dan, i'w chwen o dan. Os chi'n gallu, mynd yn gynt, ar y coes yn eich e. Iawn, te, yn y rŵtîn, ni'n gwneud 8 just o dan y gos, a wedyn 8 cyflym, lle ni'n mynd i'w chwen ac o dan. Wel, yr un cyflymder, ond mae'r clapo yn mynd i fod dwbl ys cyflymder. Felly, driwn ni hwnna. So, 8 syml, 8 uwch ben hefyd. Ar ôl 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uwch ben hefyd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da iawn, falle sy'n eisiau gwneud yr 8 fen i gael rhoi trod lawr yn barod i baratoi ar peth ola. A'r peth ola ni'n mynd i wneud, unwaith to, symud yr ochr fel la. Iawn, gan bod hwnna'n rhywbeth newydd heddi, ni'n gael un ymarfer arall, iawn. So, 4 araf 8 cyflym. Barod, 1, 2, 3, 4 cyflym. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0. 2, 3, 4 cyflym. 2, 3, 4, 5, 6, 7, a hwn! Ar y diwedd fyna, iawn. So, yr ail dro ni'n mynd nôl ymlaen, hoi, a fyddwn i wedi gorffen y rŵtîn tro hyn. Felly, jyst i atgoffa chi, cerdded ymlaen, 6,
tri stamp. Nôl, chwech, tri stamp. Un ochr, pedwar arall, wyth cyflym. Pedwar arall, wyth cyflym. Wedyn clapod ar y coesau, wyth syml, wyth uwch ben. A wedyn nôl ymlaen yn y to gyda hoi ar y diwedd. Chi'n barod? Pawb yn barod? Pawb yn triol? Fi sydd â chi'n mlaen heddi. Dal wellies, dan byll un o'ch chi. Iawn te, gyda cerddoriaeth. So cerdd yr mlaen. Ewch, hi. Submit.